Uccen d ibellireǧ. Ur as-igi bellireǧ. I wuccen ara d as-igeḥḥel. Iɛass-it umcum ad t-yeǧǧ, alarmi i t-yesseɣfel. Yemmeɣ fell-as iḥaz-it. Yeṭṭef-it seg ujgu n weɛrur. Ad yafeg yessiɛel-it, alarmi yewweḍ s aggur. Ala itenneḍ yettali, alarmi d-yeǧǧ idurar. Yenna-as: "A Mḥemmed, ini-yi, d acu twalaḍ d awessar?" Yenna-as wuccen: "D isaffen, idurar d tluta-nneɣ. Anda d-ttbanen ha-ten, ikessar seddaw-atneɣ." Yernu yali s-yenna-as: "Acu twalaḍ tura?" Yenna-as: "Ṭṭlam timḍellas, acimi ur t-friẓeɣ ara?" Yernu yali s-yenna-as: "I tura d acu i yellan?" Ad yenṭeq wuccen yerra-as: "Nǧan asigna n waman." Imiren ad s-d-yebru ssinna, ibellireǧ i Si Mḥemmed. Ad d-yeɣli si tis sebɛa, yenna-as: "Ay ixef-iw meǧǧed." Ara d-itenneḍ wuccen. Ad d-itenneḍ ad d-iɣelli, armi teffɣen idammen, si lxelɛa yemmet uxuddi. Seg wakken t-iffeɣ leɛqel, yettu Sidi Ɛebdelqader. Amek ara d-yini yewḥel, yuɣal yenṭeq la ihedder. Lmalayek ticrifin, init-iyi di ma ttinim, a Sidi Ɛebdelqernin, di temda neɣ deg walim. Ad d-yeṭṭerḍeq di temda, afgen waman s igenni, yeslek si lmut lameɛna, iẓer-d Ɛezrayen ass-nni. Seg wass-nni ar d icɛef, ur yuɣal s ibellireǧ. Ilhu-d anida nniḍen, ar nettu deg zzwaḥ ad t-yeǧǧ.